Тогда почему же ты беспокоишься? Кажется, что ты в беспокойстве. Да, у меня есть это беспокойство. Что это за беспокойство? Шочи тато вимукхачетаса. Меня просто волнуют эти негодяи, у которых нет, которые не сознают тебя, у которых нет сознания Кришны. Я просто беспокоюсь о них. Шочи тато вимукхачетаса. Книга лучший друг. Книгу на память. Возьми. Это очень мудрая книга. Не выбрасывай. Прочитай, да. Много мудрости. Кришна, Кришна, Хари, Харе Рама, Рама Рама, Харе Хари. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Hare. Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare
И я просто беспокоюсь о них. Вот таков человек в сознании Кришны. Человек в сознании Кришны не беспокоится о самом себе, потому что он очень хорошо знает, что Кришна во всех обстоятельствах защищает его.